Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi faddala bani adama bi'ilmi wal amali ala jami'il anam wassalatu wassalamu ala sayyidil arabi wal ajam wa ala alihi wa ashabihi ya nabi'il ulumi wal hikam. Allahumma inni a'udzu bika min hamazati syayatin wa a'udzu bika rabbi an yahdurun. Hadirin guru-guru jamaah Jumat yang dirahmati Allah, selaku langkah yang paling aula, mari oleh kita dengan senantiasanya untuk selalu memuji Allah ilahi Rabbi dzul jalali wal ikram, yang mana olehnya dengan senantiasanya pula memberikan serta mencurahkan berbagai macam cara ragam rahmat dan nikmatnya kepada kita semua, sehingga mana oleh kita mampu untuk selalu mensyukuri, bahkan mencicipi di atas apa yang telah Allah anugerahkan kepada kita selaku hamba-hambanya. Teriring pula salam dan salam senantiasa pula kita alamatkan kepada baginda Rasulullah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pula kepada para sahabat dan keluarganya. Hadirin guru-guru jemaah Jumat asal syurga. Dalam sebuah hadis riwayat Imam Muslim, Rasulullah bersabda, "Al-mu'minul qawi khairu wa ahabbu ila Allah minal mu'mini dha'ifi." Mu'min yang kuat itu lebih Allah sukai dan lebih Allah cintai daripada mukmin-mukmin yang lemah. Dua-duanya beriman, tapi Allah lebih suka kepada mukmin-mukmin yang kuat. Makna mukmin kuat, mukmin tersebut mesti berilmu, sebab ilmu merupakan sumber kekuatan. Hanasah tak ibadat, ubina ibadat yang katanya pubut, katanya pelaku, manakala tidak disertai oleh ilmu pengetahuan. Maka tanda-tanda akhir zaman, le takalan urung-urung nyemat ibadat, tapi sedikit di antara mereka yang mau membenarkan ibadatnya. Maka hanahireun, kadang-kadang takalan urung sembahyang, salatnya rajin, tapi waktu takalan bersembahyang banyak salah di sana sini. Kebanyakan kita sering melihat urung-urung sembahyang, umpama contoh, tak kala mereka sujudnya anak kaki kadang-kadang rebah atau terangkat, dia tidak paham bahawa kaki tersebut, jari-jari kaki tersebut termasuk dalam anggota sujud. Ketika rebah anak kaki, tebuut anak kaki, maka batal sujud. Ketika batal sujud, maka batallah solat. Banyak yang wuduk tapi tak faham mana fardu-fardu wuduk, mana sunat-sunat wuduk. Padahal seorang ulama besar, Syekh Salim bin Sami Al-Hadramani, pengarang kitab Matan Safinatun Najah, beliau menukilkan ada 10 syarat wuduk. Nombor 10 beliau nukilkan dengan bahasa yang indah. Wa ilmu bi fardiyatiha, wa ilmu bi fardiyatihi wa alla ya'taqida fardan min furudihi sunnatan. Mereka-mereka yang wudu wajib mengetahui fardu-fardu wudu, supaya bahawa mereka tidak menyangka bahawa yang fardu itu sunat, atau mereka menganggap yang sunat itu fardu, atau yang anggap mandum dari wuduknya mandum fardu. Andai kata merujuk pendapat Syekh Salim bin Samil Al-Hadramani, ketika yang berwuduk tidak faham mana fardu-fardu wuduk,
Hana geturita dah sunat wudu. Dalam tanda kutip tidak berilmu, maka tung sembahyang batil. Tidak sah. Hansah tung sembahyang, hansah sembahyang. Maka Allahumma gfir lahu. Abati Babah Bulu, seorang ulama Aceh, beliau sering menyampaikan dalam sesi pengajian, hansah tak ibadat menyo ilmu Tuhan. Karena memang syarat untuk sah beribadat itu mesti berilmu. Puasa yang kagetanya kubut tungku kasih belum punuh ada lewati. Apabila puasa tersebut tidak dibarengi dengan faktor ilmu pengetahuan, maka saban lagi hana puasa. Sembahyang surah semalam ni membawa tak kubut rajin jemaat, tapi ilmu tata cara solat hana tak kuasa lagi, maka sama seperti tidak solat. Bahkan zakat yang kagetanya putih apakah itu fitrah terus dan sebagainya. Ketika ada putih tanya hana tercerita bulan terpulin bagaimana cara niat terus sebagainya, maka ibadat zakat yang gede kubut pun tidak sah. Saban lagi hana membaca. Maka kadang-kadang uru-uru singa dikala Allah dan pertama uru-uru lam neraka. Karena dosa mereka meninggalkan salat itu cocok. Lam neraka nuti Allah gara-gara urung hana puasa layak. Tapi pun akan kita nonton bersama. Semoga mereka itu bukan kita. Yang nuti lam neraka uru-uru yang nak sembahyang. Yang nutulak lam neraka uru-uru nak puasa. Timbullah sebuah pertanyaan, kenapa dan mengapa? Rupanya sembahyang, puasa, zakat, ubena rutinitas ibadat-ibadat kita yang kita lakukan, semua kita lakukan tidak difaktori oleh ilmu pengetahuan. Maka menuntut ilmu itu lebih perlu daripada ibadat-ibadat lain. Hadirin hadirat guru-guru yang kamu umri. Seseorang dikatakan jahil kan karena hana tamat S1. Seorang dikatakan jahil kan hana tamat S2. Kan hantamat SMA. Seseorang dikatakan jahil dalam agama ketika mereka beribadat menemukan situasi sulit dalam ibadatnya, mereka tidak menemukan solusi. Ini namanya jahil. Contoh, tidak ada urun sembahyang bak tasyahud awal rakaat 2 umpama contoh, beliau langsung bangkit menuju rakaat 3. Orang jahil lam ate mutule. Karena tua geduk la ate mutule. Pulung du, pulung dah, pulung du, pulung dah. Dia duduk tak paham hukum, melanjutkan pun hana paham kelanjutan. Ini namanya jahil. Ketika menemukan situasi seperti ini dalam ibadat tapi tidak menemukan solusi, itu namanya jahil. Tidak ada urung kena impus. Cara wudhu, bagaimana tayamum, bagaimana terus dan sebagainya. Dia tidak paham. Ini namanya jahil. Ibadat sembahyang siradeng, gerhem tagonyo, gerhem tagoje, mayun jaroje. Dia tak paham. Banyak gerakan yang disebabkan oleh gerakan dia mampu membatalkan salat. Sembahyang siradu, kok lihat engkau dengan sembahyang siradu. Padahal ukuran fikih sembahyang siradu hanya nemurunau. Maka ibadat yang dia kerjakan itu semua salah. Maka dalam kitab I'anatul Talibin pada juzuk yang pertama, Syekh Abu Bakar Al-Syaddah menukilkan sebuah hadis Nabi. Wetelung periksa. Hadis tersebut riwayat Imam At-Tabrani. Rasulullah bersabda, sedikit paham ilmu hukum, sedikit paham hukum itu lebih baik daripada banyaknya beribadat. Sedikit mengerti hukum itu lebih baik daripada banyaknya beribadat. Sebab yang Allah butuhkan dari ibadat kita bukan banyaknya. Yang Allah yang Allah harapkan dari ibadat kita bukan kuantitas, bukan jumlah. Tapi yang Allah perlukan dari ibadat kita adalah kualitas, syarat, rukun, terus dan sebagainya. Walaupun ibadat kita yang sedikit, umpama yang wajib saja, tapi set syarat, set rukun, sesuai yang diperintahkan oleh syariat, maka ibadat kita sudah bermutu. Tapi nak ibadat rajin qabliyah, ba'diyah, terus dan sebagainya. Tetapi ubaina ibadat-ibadat yang dia kerjakan kuantitasnya luar biasa, tapi kualitas nol besar. Nyo yang pegat urung-urung akan menjadi orang-orang tergusur nanti, menjadi orang-orang rugi.
Hadirin hadirat guru-guru yang kamu mulia. Ada sebuah kisah luar biasa dalam hadis Nabi. Riwayat Imam Ibnu Majah dan Imam Ad-Darimi. Rasulullah watetro masjid. Nedang mak pintu masjid. Beliau melihat dalam masjid ada dua golongan sahabat Nabi. Kiri dan kanan. Mereka sahabat-sahabat Nabi. Aktivitas kedua sahabat tersebut luar biasa. Tumpuk sahabat dahwi, mereka sedang membaca Quran. Tidak ada di antara mereka sedang berdoa. Rasulullah kalian buat tumpuk belah ni. Yang luar biasa ada seorang sahabat Nabi duduk di depan. Yang lain membuat sebuah halakah berbentuk saf. Mereka mendengar. Tidak semua lain dengan but. Rasulullah bersabda, sungguh mereka itu dua golongan tersebut sahabat-sahabatku yang mulia. Dan mereka itu termasuk orang-orang yang dimuliakan oleh Allah. Luar biasa Rasulullah nasut silap bapak tungku netamang dalam masjid nepebut sunat tahiyatul masjid 2 rakaat. Lalu Rasulullah nejak neduk dengan kelompok belah ni. Sahabat Nabi yang sedang mengajar lain menyimak pelajaran. Titik hadis tersebut dikembangkan oleh para ulama. Artinya apa? Belajar ilmu agama, pengetahuan itu lebih bagus, lebih baik, lebih mulia, lebih besar nilainya daripada ibadah-ibadah lain, termasuk baca Quran. Sebab sudah barang dipastikan Quran yang dia baca, jika yang membaca Quran tak paham ilmu-ilmu baca Quran, tak paham hukum-hukum dalam membaca Quran, maka Quran yang mereka baca hanya sebatas kerongkongan. Bahkan Al-Quran akan melaknat mereka. Maka gelah tabut di pesantren nak kitab Hidayatul Mustafid, kitab tajwid. Hukum mempelajari tajwid fardu kifayah. Cokedi nasidra orang panggoi. Cara tajwid lain kagelah tunggu. Tapi walaupun yang fardu kifayah, cuma ubena bacaan-bacaan bunuh yang tak baca, tak pakai dalam sembahyang. Yang solat tersebut bukan fardu kifayah, dia fardu ain. Dalam sembahyang ada makharijal huruf, Fatihah. Dia rukun qauli, hanjut cacat tasdid, tidak boleh tertukar satu huruf dengan huruf lain. Ada syarat-syarat tasdid, ada sifat-sifat huruf. Ketika kita tidak mempelajarinya, yang dasar murno bunuh, kadang yang perlu kifayah, waktu kita pakai kedoka pun lain, sabah tasdid bak Fatihah mutukar tungku, sabah tasdid bak Fatihah mengganta tungku, yang Fatihah hansa. Lam tasihah qiraatuhu. Disebabkan karena Fatihah satu huruf tasdid tertinggal atau tertukar menyebabkan sembahyang hanasa. Maka ibadat-ibadat lain nilainya di bawah. Di atas yang paling utama adalah mempelajari ilmu agama. Karena mengerti hukum itu lebih baik. Paham hukum itu lebih bagus daripada banyaknya beribadat. Hadirin hadirat guru-guru yang kami muliakan. Jalaluddin As-Suyuti dalam kitab Lubabul Hadis, beliau sampai menukilkan hadis-hadis Rasulullah kelebihan-kelebihan mencari ilmu. Malah beliau mengatakan satu hadis Nabi. Satu bab ilmu yang kamu pelajari itu lebih baik daripada engkau memerdekakan 1000 kuda. Tajak kuda 1000 ebah, tajak kurung perang fisabilillah. Cantik pahala lagi sedekah 1000 ebah kuda. Dalam kitab-kitab lain disebutkan kelebihan-kelebihan mempelajari ilmu, memberantas jahil, bodoh. Satu bab ilmu agama yang dipelajari oleh umatku, kata Rasulullah, itu lebih baik daripada beribadat 70 tahun. Patna orang panggoi tungku bantu 70 tahun lebih umur Allah, sabar-sabar dalam ibadat. Hana tunggu. Tok dengan tabah bab ilmu, maka sama seperti beribadat 70 tahun. Luar biasa padilah mencari ilmu. Satu bab ilmu agama yang dipelajari oleh umatku, kata Rasulullah, itu lebih baik daripada mereka tahajud bansi bab malam. Koma sabah bab ilmu yang menolak umat lebih baik daripada puasa sunat si kurung pelihura. Koma sabah bab ilmu yang menolak umat lebih baik daripada dikunjung urung sakit 1000 dau. Koma sabah bab ilmu yang menolak umat cantik pahala. Lagai pubuk rakaat sembahyang sunat 1000 rakaat. Koma satu bab yang dipelajari oleh umatku mencari ilmu agama itu lebih baik daripada mereka itu menggandeng getiji kurung dahur mati 1000 dau. Patna teman hurung lam nanggro tanya tungku yang na gebantu-bantu soal kurung dah trok 1000 dau. Hana tungku.
Kalau untuk seribai kan mati dada ke. Tapi nyandung fadilah. Dalam kitab Matlail Badrin sampai disebutkan pada bab pertama. Sungguh malaikat kiraman katibin ketika memandang wajah-wajah orang-orang yang sedang mencari ilmu walaupun satu bab, itu sama kata Rasulullah. Seperti engkau umatku, umat Muhammad, memandang menenadah ke langit. Dia tak kalah bintang menan bercahaya. Lagainya ke bercahaya kat dalam dunia. Bak wajah malaikat kiraman katibin. Semangat-semangat kita untuk menggali ilmu kurang. Tapi beribadah, waktu tak kalah masjid punah. Rata tempat punah, waktu tadang ilikot tak kalah untuk orang semaya. Baja dalam mana getuk, kaos oblong, watai guruk bersujud, nampak kulit punggungnya, gaki menggantung, urinan pakai alat kosmetik, duduk padahal dia tak faham, ibunya hantuk hitam dalam kulit, hana getuk itah imutlah, suci menikah, suci tapi makrosos dan sebagainya. Akibat ibadat-ibadat kita. Jikalau kalender ada tanggal merah, menyemirah kalender berarti libur kerja, libur aktivitas. Tapi harus kita pahami, kita ketahui tidak ada tanggal libur menuju kubur. Lamdonya ubena but yang tak pubut, kita akan menuai dan memetik. Tapi jikalau ibadat kita menan-menan, hana rencana bagi kita untuk berproses, untuk ibadatnya baik lagi-lagi HP mentang tengku payah tak upgrade, laptop payah tak install. But tanya kadang jamun bak nek jiwa tabut menan-menan laju, doa sembahyang menan-menan laju, hantam pernah tak pupak. Ibadat-ibadat melalui kajian fikih hantam pernah tak sahih. Lalu kita melanjutkan dengan ibadah-ibadah dulu yang pernah tamunno bak rumah manyang bak nek jua. Pada ibadat-ibadatnya munyo hana tak install, hana tak upgrade. Ibadah tersebut tak akan berkualitas. Le ulama-ulama tu, mereka jadi ulama kadang ketika tua. Sebutkanlah seumpama contoh Imam Kisai. Bak umur 40 tahun baru sadar. Baru diingat watai hana gebut rugong. Beliau bertaubat dalam sebuah kitab. Gejak but muplo-plo sehingga Imam Kisai menjadi ulama. Malah ada disebutkan di tanah Arab na umur 60 tahun. Nuduk baru tahu ketika tua tidak berilmu adalah sebuah kesia-siaan. Lalu dia jual semua harta ni cok peng guna tungku ni umurno. Umur ni bila Allah panjang dia jadi ulama. Katanya kalau tak andalkan menteng nasing menteng nalusa. Kesalahan kita makhluk yang bernama manusia. Karena kita selalu berpikir akan ada hari esok. Masih ada hari esok. Nasing nalusa, lusa raya. Tanpa tetete. Berpisahlah nyawa daripada raga. Hadirin hadirat guru-guru yang kami muliakan. Katanya yang tok-toknya. Katanya sebenarnya kan sakit. Kita tidak butuh obat. Katanya tengah perlernya vitamin. Vitamin untuk tetapu sebuah edukasi, motivasi dan sebagainya. Ketika kita menilik ke bawah, sebuah sejarah mencatat ulama-ulama dahulu bagaimana alim, termasuk uronyo tengku di Aceh. Bahkan kadang-kadang guru-guru, ustaz-ustaz, Abu Abi, Walid, Abun dan sebagainya. Sering semubut jamaah-jamaah alam kampung menyokong Sabilal Muhtadin, Matlail Badrin. Kadang nak kita furuk masail. Tapi tuan-tuan guru kita lupa menjelaskan siapa musannif, pengarang kitab tersebut. Alangkah elok dan indah andai kata setiap kitab yang dipubut legure tapi dijelaskan siapa musannif pengarangnya. Diceritakan bagaimana ilmunya sehingga timbullah sebuah semangat bagi kita ini jamaah. Pengarang kitab Furuk Masail tunggu bukan orang Aceh. Beliau orang Thailand, namanya Muhammad Abdul Fatani. Muhammad Abdul Daud Fatani. Gendisbah Fatani di situ membuktikan bahwa ada sebuah negara di Thailand, satu kampung bernama Fatani. Beliau orang alim, ngumurno bayah giyah ke ulama, kakeknya pun ulama. Ahli alim, beliau mendengar padahal tak alim. Ada sebuah negeri sedang masyhur agama. Nanggro Aceh di kala itu. Ni pamit bak ayah, bak nek, bak ulama-ulama guru dia, padahal sudah alim. Ni buat membulun-bulun tengku ni Jawa Aceh. Beliau belajar di Aceh 2 tahun. Dalam sebuah buku kita baca. Dia belajar kepada ulama Syekh Muhammad Zaini Al-Ashim. Lalu dilanjutkan kepada seorang ulama yang ada di Pesangan Sebelah Perut. Matang, Abu Syik di Awe Gedah. Beliau ulama Yaman. Yang singgah di Nanggro Aceh. Sampai bermukim di Kampung Matang. Tok gubuk kenang cicon tengku nukun li Abu Syik Awe Gedah. Beliau melihat semangat Muhammad Daud Fatani luar biasa. Bedah butlak. Beliau berangkat ne'ek umkah. Berbulun-bulun lah laut.
30 tahun di Mekah. Beliau lanjutkan 5 tahun di Madinah. Sebelum wafat beliau mencetak kitab-kitab karya-karya luar biasa. Dan wafatnya di kota Mekah. Hadirin hadirat, semangat urung-urung awal ingin pahta cok le katanya. Walaupun katanya han malam lagi urung awal, tapi semangat mereka berhasil bisa kita petik. Sebagai penutup Tuan sampaikan. Bulan 12 baru. Ulun Tuan diundang oleh Permasa, Persatuan Masyarakat Aceh yang ada di Kota Batam. Dalam ceramah mulut terakhir. 6 malam Tuan ceramah di Batam. Yang luar biasa ketika kelun ke diajaklah saya untuk berziarah kepada makam ulama. Lingkup Sabah pulau, di Pulau Batam menuju satu pulau lagi bernama Pulau Tulu. Bot lebih kurang karakter 40 minit. Yang luar biasa ingin kita ceritakan. Pada itu kena lokalan tengkuna leboh jerat bak pulaunya. Hana raya ubelika masjid kita nyolah. Lain laut mana. Bantuk pun langsung bak kubu menulis Syekh Maghribi, artinya ulama Maroko tentunya. Hana nama pada abad 7 Hijriah. Cukup tip dah. Lu baca Fatihah 3 ini. Lonjak bak tempat kedua, najrat nombor 2-nya langsung hana-hana. Lu bacaan Fatihah 3 tu. Orang tok pasal tempat langsung buat kubah tu. Hinan ke najrat. Yang pegak lu klik terharu. Waktu lu baca bab tulisan. Tertulis lengkap namanya. Syekh Muhammad Syarif Ainun Majid bin Maulana Ishaq Samudra Pasir. Ulama Aceh. Pada abad 9 Hijriah beliau wafat. Artinya beliau meninggalkan anak isteri, saudara, sanak famili. Ahli alim dia kembangkan agama tok nang gerobat tambah tengah pulau. Ana sasawu ana kunjung. Hidih wafud. Ini adalah sebuah semangat dalam menggali ilmu yang patut ditiru oleh kita dan generasi-generasi sesudah kita. Adalah sebuah kemunduran. Manakala kita rajin beribadat, tapi bak betul ibadat. Hadirin hadirat, guru-guru yang kami muliakan. Semoga kiranya kita sadar dan paham benar bahawa rajin ibadat, tapi sedikit tidak paham hukum dalam beribadat. Maaf, harus ragu dan yakin. Harusnya sebuah kehati-hatian. Ibadat lunyu bakibat. Yang kau betul ibadat menteng kadang kalau nutup. Maka kut Imam Ghazali lung hirun kepada orang-orang yang beribadat. Dia rajin ibadat, tapi tidak berilmu. Ada yang berilmu, tapi tidak beramal. Ada yang beramal, tapi tidak berilmu. Ada yang berilmu, tapi tidak berikhlas. Terus dan sebagainya. Artinya ibadat-ibadat yang kita puput harus sesuai syarat-syarat dan sesuai ketentuan yang memang Allah dan agama kita inginkan. Semoga kiranya ibadat yang kita kerjakan mendapat nilai plus di sisi Allah. Baik sampai ibadat-ibadat yang puput yang mampu menggugurkan kebenaran dan mengajak kita untuk menjadi penduduk-penduduk neraka. Hadanallah wa iyyakum ajma'in. Wallahu a'lam bissawab. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ayuhan nas ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa zikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul 'alim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ayuhan nas ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma ighfir lil muslimin wal muslimat, mu'minin wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa la zikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.